ta mi so. Mi no ta mi so, mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat, mi ta bon kuidá. Mi ta rondona e protekshon, esaki no ta un ilushon. Pasobra m'a deskubrí, m'a realisá. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. I don't walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon kompañá, i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, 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 kompañá mi. Un pueblo manso y humilde, semper kla pa yuda un bes. Tur esnan ku tin mester e atenshon ku nan ta meresé. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no skondí. Kargando e nomber Curacao, e kurason den laman Karibe. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural. Un vibrashon eksepshonal, nos isla ta fenomenal. Ki gran pais! Ta nos Kòrsou. Isla chikí, pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais, e gran pais, ta nos Kòrsou, ta nos Kòrsou. Isla chikí, pero grandi den nos kurason, kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. I've walked through halls with echoing pain, rooms of doubt and silent shame. But even there, where light seemed gone, you placed a whisper, soft but strong. In hollow places, you bring holy light, shining grace into the night. You don't rush, you don't shout, you move through me from the inside out. I tried to fix what time had worn, but you loved me in the scorn, in the cracks where I had failed. You planted peace that never pales. In hollow places, They say you bring holy light shining grace into the night. You don't rush, you don't rush, You don't shout, you don't shout. you move through me From the inside out. From the inside out. Every scar became a song. You were quiet, but never gone. And now I rise in gentle flame, held by love, not bound by shame. In hollow places. spiritu, suspirando su quietud, demandando e locual cu tin derechi di dje, e ke cambio, e ke mira cambio. Pero a pesar di su doló, e no ta entregá. E ta semper fiel na su soño. Un mihó Kòrsou ta posibel. Nos ta mira kambio si nos kambia nos mes. Felisidat, armonia den kas, ta den nos propio man. Ta den nos propio man. Prosperidat, provishon pa unitud. Protekshon, igualdat i hermandat. Tur esakinan ta alkansabel pa nos. I si nos kambia nos mes, si nos kambia nos mes, yeah. Si, si nos kambia nos mes. Si, nos kambia nos mes. Nos ke ta mihó, yeah. Si nos kambia nos mes. Oh, oh, oh. Nos ke ta mihó. Stop di kana kabes abou. Hisa bista ariba pa bo logra siña. Mira loke ku bo ta hasiendo. Stop di bringa i wanta otro abou. Ta alegre estoy biba bida rou. Bo sa kuantu ta yora pa djis logra lora pa ta kanto nos awe shelunan blou. Si. Ta abo ku mi mester resistí. Pa Kòrsou no bai pèrdí. Tende bon ku mi di no ta tempu pa ripití. Ban prima wo asistí. Ta kini pika pa atvertí. Mal tempu keda leu fo'i mi. Kòrsou ta chikí mami so no por chi. Butiki no stop hasi hopi. Si, si nos kambia nos mes. Si, nos kambia nos mes. Ta mihó, nos ke ta mihó, yeah. Ta mihó, nos ke ta mihó. Un mihó Kòrsou ta posibel. Despues di un biahe largu di reflekshon i enfrentando diferente situashon, e lus briyante di forma ekselente a guia nos den un kaminda diferente. Nos ta bèk na e fuente di amor, na e lugá kaminda ku miedu no tin kas. Stimashon, inspirashon tras di tur akshon, i den skuridat nos lus lo bria semper kla. Nos ta bèk riba e kaminda di bèrdat, pa karga e lus i kore ku e skuridat. Nos ta bèk den nos poder i den nos forsa, shelu kompletu ta bria riba nos. Amor eterno, stimashon berdadero, un kurason yena di kompashon, mundu kompletu i universo den harmonia pa un bida mas mihó. No tin nada mas bunita, nada mas mihó, redeskubrí bo eksistensia, redeskubrí propósito. Felis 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 meinta y felis tardi depende ki parti di mundo bo ta sea ku bo ta na Antillas of bo ta na Hulanda bon bini den bo programa Kòrsou a Spierta den su edishon kompletamente nobo despues di e evento ku a tuma luga siman pasa. Nos ta bek na Hulanda, nos kurpa ta bezig ta aklimatisando. Nos a yega djabièrnè, anto nos a sosegá dos dia, anto e kurpa tin ku bin bei pasobra nos a kabi sali for di un un área hopi tropikal, anto bini nèt ta kaminda nos ta drentando e temporadanan di winter. Dus ta friu aki banda, no ta friu si ku ta kansa bo, pero e ta sufisiente friu pa un hende ku a kabi bin for di Kòrsou tres siman. Anto mi kurpa tin ku kustumbrá ainda. Ok, dus si mi si mi nister un tiki no tuma mi na mal, ok. Ta un placer, placer, placer pa mi ta aki atrobe despues di e evento ku a tuma lugá eksitosamente djabièrnè i djasabra último. Mi kier a gradisí tur esnan ku tabata tei i tur esnan ku a aportá i tur esnan ku a partisipá na e evento importante aki ku a marka pauta pa lokualnan ku lo sigui bini. E evento no manera nos a verwagt, no tabata ta un evento ku a bira grandi den sentido di kantidat, pero nos ta sumamente satisfecho ku el a bira un evento di kalidat. Very important. E hendenan ku ta tei ta hendenan ku mester, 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 mester ta ta tei. Anto e éksito di dje ta ku nos a logr'é. Apesar di hopi retonan, hopi kontratiempo, hopi nochinan di insertidumbre, hopi desapuntonan tambe, ya, pero nos a siña masha, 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 masha hopi kos mes, anto esei ta lokual ku boso lo bai eksperensiá. E manera nos a nos a pone den riba nos post, e fundeshi a wòrdu butá di Kòrsou a spièrta, awor a yega ora pa nos konstruí riba dje, anto esei ta lokual nos ta hasi. Manera nos a mustra bo aki ku ya kaba nos tin e fecha pa e di dos Kòrsou a spièrta, kual ta dia 25, 26 i 27 di sèptèmber próksimo nos tin e lugá tambe, kual ta e mesun ouditorium ku nos tabata tin weekend pasá. E ta auditorio na Selikor, aya na Parera, sin number, ok. So, kuminsá prepará bo mes. Nos a siña masha hopi di e promé evento. Nos a siña kiko nos no mester hasi pa asina nos hasi kosnan diferente e biaha. Ok. So, ami ta sumamente orguyoso di mi mes i tur esnan ku a partisipá. Ma e evento ki a siña mi konosé hopi mas tantu di lokual ku mi sa kaba di hende. Anto m'a siña hopi mas tantu di kiko ta loyalidat, kiko ta hendenan ku bo por stèns riba dje, no matter what. Ok, dus m'a siña mas tantu ainda kiko ke men di doorzettingsvermogen, m'a siña mas tantu ainda di konfia i kere mi guianan spiritual i mi angelnan pa lokual ku nan ta bisa mi. Anto un kos tambe ku m'a siña masha tantu mes ta ku bo angelnan, ku bo guianan spiritual, ku bo sernan kerí ta komuniká ku bo na momentu ku mas bo tin mester nan. Anto esei ta un dje kosnan ku mi ta bai trata awe meinta, awe tardi personan na Hulanda. Ok, mi e tópiko ku mi ta bai trata awe, un di un hende mas miho ku ami pa trat'el, pasobra mi ta bai trat'el for di eksperiensia ku mi ta tin durante henter e aña. di e evento i en espesialmente durante e simannan yegando na e evento. Mi ta duna boso algun kos ku boso ta kere, pero pa mi e eksperensia tabata masha bunita. Pa ami sigur ku Angel Martes, esta nos dos ta e motor tras di henter. Dos hende so. Ami, Glenn Seferino Silvani, Coach Glenn ku Angel Martes. Ok? Dus e nomber boso ta bay tene hopi di dje. Awor aki nos ta bay traha diferente si. Awor aki nos ta bay crea echt un team. Y tambe nos a acerca dos hende pa ta consehero durante henter e aña pa yega na e evento. Manera nos a primintí ku e evento aki ta bai bira un evento anual, anto esei ta lokual ku nos ta hasi. So nos a deliver e promé, anto awor ku nos tin e fecha kaba pa e di dos, kual e último fin di siman di sèptèmber ta bai bira ofisialmente e fin di siman di Kòrsou a spièrta. Na manera ku esnan mes ta kòrda, esun tabata ta dia bintiseis, bintishete, awor ke ta bira bintisinku, bintiseis. Ya. Dus there we go! Un felis, felis, felis meinta, mèrdia, atardi pa tur esnan ku ta presente, ku ta wak. Un felis dia pa Yvette Jesurun, Franca, Natalie Leito, Elias Fer, Edison Celestina, Dulce Rodriguez, Angel Martes, mi socio Edison Celestina nos ta bisa caba, nos tin tambe Mila Barsi, Desiree Bonifacio, nos tin tambe Irvin Kingdom, un feliz tardi pa bo Irvin. Anto nos tin tambe Christina Suikerbuik, Renny Petronella, Mila Barsi nos a bisa caba, Corani Ortega. Shona feliz, feliz, feliz dia, of feliz tardi. Bon bini den bo programa Kòrsou a Spierta. Anto nos Tópiko ta na kaminda nos nos señal ta nos ta na kaminda djawoki pa dilanti nos ta na kaminda pa Kòrsou a spièrta i e slogan ta uniendo kurasonnan pa un mihó mañan uniendo kurasonnan pa un mihó mañan ku lo bai tuma lugá dia 25, 26 i 27 di sèptèmber 2026. Ok? Bo sirbidor akinan, Coach Glenn, pa sirbi bo awe ku hopi kariño i hopi amor. Awe nos a bai trata un tópiko hopi interesante. Ok? Kual tópiko ta bai bira? Nos prepar'é. Este ke sta aki. Nos ta bai buta kopas aki nan aki. Un momento. Bin bek na studio aki nan. Bueno, nos ta aki nan. Mi wak ku tur hende ta mir'é. Tio. Ok. Nos ta biele. Ok. Mi wak mi monitor. Ok. Nos ta bai trata e tópiko kon pa risibí mensahe di bo guianan spiritual lihé. Ok. Di bo guianan spiritual fast and furious. Na mi wak ki ta abri kinan. Sí, el a abri. Ok, ta mi, ta mi telefon ta cargando mientras e ta. Ai. Bo tin ku hasi pipum. Ya. Ai mi mama. Un momento mensen. Ok. Bueno, nos ta ban trata pues kon pa risibí mensahe di bo guianan spiritual. Manera mi a bisa, no tin niun hende mas mihó ku bo sirbidor akinan pa trata e tópiko aki pasobra mi durante di e evento, preparashon pa e evento aki, nos a bini ta tin un konekshon muchu mas close ku nos guianan spiritual, nos sernan kerí ku ta a bai dilanti, ku semper ta huntu ku nos i tambe nos angelnan. Mi a duna algun testimonio kaba riba esei, na mi wak. Na mi kita e e esaki un ratu. Ok. Ok. Kon pa risibi mensahe di bo guianan spiritual? Very important question. Kual nos ta bay trata. Ok. Ta posibel ku bo por haña guia kla i lihé? Mi pregunta na bo esei ta, Ta posibel ku bo por haña guia di shelu òf di universo kla i lihé den kualke sirkunstansia ku bo ta den? Mi pregunta ta, mi kontesta ta sí. De fakto, ta nos birthright, ta nos derechi di nasementu pa nos haña guia kla i lihé. Ok? Pero dor ku nos a wòrdu kondishoná ku nos ta kere ku nos tin ku struggle pa nos por keda kla, nos ta struggle pa nos keda kla. Pero nos ta bon kompañá, manera e kanshon ku mi a pone, e promé kanshon, nos ta bon kompañá. Nos no mester biba un bida desesperá. Nos ta divinamente bon kuidá i nos ta wòrdu guiá. Pero e úniko kos ta e prinsipio di guiansa di nos sernan spiritual, guianan spiritual i nos angelnan i nos nos sernan ku a bai dilanti, tin un regla ku ta sagrado. E regla ta ku nan no tin mag di imponé nan guia riba nos. Pasobra nan tin ku traha huntu ku nos. E koko mi ta bisa boso aki ta sumamente importante. Nan no tin mag di imponé nan guiansa riba nos. Nan no tin mag di hasi pa i ku nos lokual ku nos no outorisá nan. Sumamente importante. Ni Dios no tin mag. Ok? Nan por usa, lokual ku nan ta hasi tambe, nan por usa sierto sirkunstansia pa yuda nos disidí e lokual ku ta korekto, ku ta kondusí nan pa sigui nos desishon. Nan no tin mag di imponé nan guia den nos bida òf nos sirkunstansia. So it's very important pa bo komprondé esei. So, kiko ta guia spiritual? Very important question. Kiko ta ke men di nos tin un guia spiritual? Guia spiritual ta nos ekipo universal ku ta konsistí di guianan spiritual, that's number one, nos sernan kerí i angelnan. Anto nos tin ku tene kuenta ku kada un di e tres gruponan aki tin un funshon spesífiko den nos bida. Ora mi bisa nos ta bon kompañá, ta esaki mi ta papia di dje. Ken ku ta wak? i skucha e programa aki, mi ke bo sa ku bo no ta bo so. Bo ta bon kompañá. Bo ta rondoná di yudansa. Bo ta rondoná di un ekipo. Un ekipo ta nifiká un team, un grupo universal ku ta konsistí di guianan spiritual, nos sernan kerí i angelnan. So, kiko ta bo guianan spiritual? Bo guianan spiritual ta esunnan ku ta yuda nos komprondé nos divinidat. Ke esaki ta nifiká, Coach Glenn? Nos guia spiritual ta esun ku ta yuda nos pa nos por komprondé nos goddelijkheid, nos higher self. Pasobra den e kurba aki bo ta konsistí di dos persona, bo higher self i bo ego. Bo ego ta e lokual ku ta bringa kontra di bo di bo higher self. Eigenlijk e no ta bringa kontra dje, e ta resistié. Pero e idea ta ku nan dos tin ku traha samen. Bo ego ta sumamente importante. Pero bo higher self tambe. Na mi duna bo un, un splikashon kiko kiko significa. Bo ego tin di haber ku bo mente. Ya, e tin di haber ku kon bo mente ta razoná den tur lokual ku ta kontesé rondó di bo bida òf dentro di bo bida. Bo higher self ta e persona divino ku bo ta, ku ta konektá direktamente na fuente, kual ta Dios, lokual ku nos yama Dios. Hamas i nunka abo no por deskonektá bo mes for di fuente, for di Dios. Manera nan ta bisa, ora ku nos den iglesia nan ta bisa ora bo kometé piká, bo ta Bo ta muri spiritual. It doesn't exist. No ta existi cu bo spiritu, bo divinidad, ta muri y separa su mes for di source, for di Dios. It doesn't exist. No matter what you do. Ok? E ego tin di haber ku dor ku nos ta den un kurpa físiko. Ya? Dor ku nos ta den e kurpa físiko, anto nos tin nos manera di rasoná ku tin di haber ku nos mente, anto e ego ta wòrdu formá i kondishoná si e hañ'é den un situashon kaminda e ta wòrdu formá i kondishoná pa resistí e parti spiritual of dor ke no ta comprende es parti spiritual e ta sinti ku e tin ku biba su mes den e parti fisico, e parti mundano. Anto esei ta trese un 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 clash entre e e parti fisico i e parti spiritual. Pero no matter what, no matter kon fuerte, kon kon imponente bo ego ta, e no ta separá i afektá bo divinidat. Bo divinidat ta keda intakto. Ya, bo ku tur su kualidadesnan. Manera Beibel ta bisa den Génesis 1:26, Laga nos traha hende den nos imágen i nos semehansa i laga nan dominá. E kualidatnan di Dios su imágen i su semehansa nunka bo bida bo no ta pèrdè. E t'ei. Pero solamente dor ku bo no ta konsiente di dje e ta dormant. Dormant ta nifiká e ta drumí prepará bo sa manera ora tin un un volkan ta dormant ora nos bisa un volkan ta dormant ta nifiká ku e no ta aktivo. Let me repeat myself. Ora ku nan bisa ku un volkan, un sero kaminda, un sero volkániko ta dormant, ta años e tin ta aktivo. Ta eksplotá, e no a eksplotá saka su mes ainda. So e hende spiritual ku bo ta ta dormant. Tanten ku abo ta mantené dormant. Pero awe den e programa aki mi intenshon ta pa yuda bo pa bo por hasi E parti aki di bo, bo higher self, p'e lanta fi soño. Ok? So, bo guia spiritual ta esun ku ta yuda bo komprondé e parti, e parti di bo higher self. Nos angelnan ta esunnan ku ta obra dor di milager. Dikon? Nos angelnan su vibrashon ta muchu mas haltu. Dikon? Pasobra nan ta esnan ku ta mas serka di Source. Bo guianan spiritual ta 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 sernan spiritual ku tambe tabata ta aki, a tambe a biba den un kurpo meskos ku ami ku abo. So bo no ta haña guia di un ser ku no a eksperensiá lokual ku abo a eksperensiá. P'esei e Skritura ta bisa, Ora un hende kai laga esun ku ta spiritual lant'é. Un hende ku a pasa den lokual. Ora ku Dios a manda e profeta bai seka e yunan na Babilon, Dios di ku nan, Bai i sinta huntu ku nan. No bisa nan nada. Bai i sinta kaminda nan a sinta. Sinta kaminda nan a sinta ta nifiká den e koutiverio, mak e min. Anto ora ku el a sinta ku nan un par di siman i luna, anto ora Dios di, Awor bo papia ku nan pa mi. You understand? So, nos guianan spiritual ta sernan ku a eksperensiá lokual ku nos ta eksperensiando awor aki. Pa asina nan por guia nos korektamente. Ok? Anto, nos sernan kerí ta nos mamanan, nos tatanan, nos rumannan, tio, best friends, nos yunan ku a fayesé bai, ku nos a kere nos a pèrdè nan, nan t'ei. Nan t'ei pakiko? Nan t'ei pa laga nos sa ku nos no ta nos so. Ya, laga nos sa ku nan t'ei pa motivá nos, pa enkurashá nos. Pero kiko nos tin ku hasi e ora ei pa nos por eksperensiá tur esakinan? Sigui wak. Oke, awor aki mi ta bin duna bo sinku punto mas importante. Number uno ta, habri liña, sòri mi a lubida riba e eña, habri liña di komunikashon ku un práktika diario. Check in habitual, rutina diario. Ke esaki ta nifiká? M'a duna un splikashon den e evento di djabièrnè ku e manera kon bo ta komuniká direktamente ku bo angelnan, bo guianan spiritual i bo sernan kerí ku a bai dilanti ta simpelmente dor di ta konsiente. Just simple as that. Ta konsiente, aseptá ku nan t'ei, number uno, ta konsiente ku nan t'ei i kere ku nan t'ei. Na momento ku bo hasi esei, ta manera ku bo ta hinka e e e kabel di koriente den e stopcontact. Anto na momento ku e kabel drenta den e stopcontact, e ta haña kontakto Ku Aqualectra? Aqualectra ta representá e mundu spiritual kaminda bo ta pertenesé, Source, Dios, shelu, universo. So, kiko ta e, kiko ta e kabel, e parti di bo ku bo tin ku inka den? Bo awareness. Awareness signifiká ta konsiente ku bo tin un ekipo, un famia, Un Dios ku ta huntu ku bo awor aki i pa semper. Nunka bo no a separá bo mes for di Dios. Nada ni niun hende no por separá bo for di Source. De facto, si ken ku ta separá for di Source no ta eksistí, e no por eksistí. Tur lokual ku ta eksistí, ta eksistí pa motibu di Source. Source, ku ta Dios, ta tur kos, i tur kos ta Source, ku ta Dios. Abo tambe. Tur kos ku bo ta mira ku bo wowonan físiko ta Source, energia, lus, Dios. Abo tambe, kada un bia ku bo mira bo mes den spil, bo tin ku mira bo mes komo Dios i bo tin ku aseptá ku bo ta e Dios ei. Period. Awareness. Na momento ku bo hasi bo mes aware ku mi ta un ser spiritual, ku mi ta pegá na Dios. Anto ku tur mi angelnan, tur mi guianan spiritual, tur mi sernan kerí ta huntu ku mi, mes ora bo a konektá ku nan. Pero kon bo tin ku hasi esaki? Diariamente. Check in ku nan diariamente, ta konsiente. Tende, ami coach Glenn Silvani mi ta bai riba pòchi. Mi ta bai pará dilanti pòchi, mi ta baña, mi ta drumi, mi ta lanta, mi ta desayuná, mi ta mi ta hasi mi programa, mi ta konektá konsientemente ku mi bida spiritual. 24/7. No tin nada ni niun hende ku por desviá mi, pone mi lubidá ku mi ta den mi konekshon spiritual. Kiko ku mi ta hasi awor aki ku mi ta bezig den e programa aki, mi ta konektá ku mi spiritualidat. Because there is where I belong. E mundu ku mi ta den aki, mi ta den pa un mishon. Ya, anto ta esei ta lokual mi ta hasiendo. Mi ta kumpliendo ku mi mishon. Ta esei ta lokual ku mi a hasi wikènt siman pasá. Kumpliendo ku e mishon spiritual ku a afektá e pais aki ku yama Kòrsou kaba. You understand? So, mi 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 kabel di koriente di Coach Glenn ta hinká den e koriente spiritual ei. P'esei mi ta aware, mi ta eksperensiá, mi ta mira i mi ta wòrdu guiá i mi ta risibí e guia ei konstantemente, diariamente. So, fi ora mi lanta meinta no, mi ta yama mi guianan spiritual bon dia, good rising. Anto mi ta bisa nan mi ta kla pa bosan usa mi. Unda ku bosan ke pa mi bai mi ta kla pa bai. P'esei mi bida awendia ta flow. And that's the way you must do it. Pasobra nos, dor ku nos a bini akinan, nos tin ku lubida pa asina nos por biba e bida ku nos a bini aki pa biba di e forma korekto. Pero Dor e afspraak ta ku nos ta lubidá pa nos biba e bida korekto, pero nos no ta nos so, nos tin nos ekipo selestial universal pa yuda nos kòrda bèk. Pero nos mester pone nos mes na e lugá pa nos kòrda bèk. Ok, so habri e liña di komunikashon ku un práktika diario, check-in habitual, rutina diario. Number dos. Reconociendo e contesta. Ke esaki ta nifica? Bo tin cu permiti bo guianan spiritual, bo sernan spiritual cu a bay dilanti y bo angelnan pa yuda bo pa bo scucha nan. Anto como ta scucha nan? Door di tende bo mes stem. Nan ta usa bo mes un stem pero interno. Tin hende ta bisa, Ma tende un stem pafó di mi, no ta pafó di bo, ta paden di bo pa tend'é. Pero e úniko manera pa bo por skucha bo mes stem denter di bo ta dor di ta ketu. Nos ta rondoná di muchu zonidu. Hopi bia nos mes ta nos mes ta zonidu riba nos mes. Nos mester siña keda ketu I skucha usa e sentido di skucha. Na momentu ku nos usa e sentido di skucha, anto nos pone nos mes den un posishon di silensio, enton ora nos ta skucha nan. Anto bo ta kuminsá na skucha bo mes stèm. Dios, bo guianan spiritual, bo angelnan, bo sernan kerí ta papia den silensio. Silencio ta Dios. Silencio ta e Dios cu abo mes ta. Be still and know that I am God. Un otro un cos. Nos guianan spiritual, nos angelnan y nos sernan keri ta duna nos direccion ku no por wòrdu spliká, pero bo sa. E lokual mi bisa bo ta sumamente kontroversial. Na momento ku nan ta guia bo, bo sa ku e kos ku bo ta sinti ta e bèrdat, pero bo no por splik'é. Nos guianan spiritual, nos angelnan, no mester di hopi palabra. Nan ta bisa nos djis algu, anto esun tiki ta laga nos kòrda. Anto bo sa, mane ami tin un dicho ta bisa, bo sa den bo kos di sa, pero bo no nesesariamente por splik'é, pero bo sa si. Dikon? E kos ei nos yama intuishon. Intuishon ta nifiká mi sa un kos pero mi no por splik'é. Pero bo sa ku ta esei ta e kos. Awor nos a wòrdu kondishoná pa biba un bida realístiko. Dame splika bo ku si tin un kos ku por stroba bo di komprondé bo guia spiritual ta kere ku tur kos ta realístiko. No tin nada realístiko den e mundu spiritual. Let me repeat myself, there is nothing realistic when it comes to spirituality. Spirituality is just it. And when you find out about it, you just know that this is it, but you can never explain it. Bo no por splik'é. Bo sa. Dikon bo ta kere tin hende ta ta tuma desishon despues ku tur hende bisa nan dikon bo ta hasi kos bo kabes ta bon anto nan ta bisa dikon bo ta hasi kos nan ta bisa bo mi no sa pero ta esei mi tin ku hasi anto ora ku nan hasié e ta resulta because that's a person that know even though they cannot explain it. Pasobra nos sernan, nos team spiritual, no ta splika nos nada. Nan ta djis bisa bo. Anto una vez nan bisa bo, you just know. It's simple. Tende, nos ku esaki mi ta yuda bo pa bo komprondé ku guia ta simpel. Ta nos a wòrdu kondishoná pa hasi bida difísil innesesariamente. Dikon? Pasobra den nos biahe pa bini aki, un di e kosnan ku nos tin ta guia. Tene, kada un kos ku bo ta sinti ku bo tin ku hasi, bo puntra bo ekipo universal selestial guia, nan ta duna bo. Nos no tin mester di tuma desishon robes. Tur desishon ku nos tuma, nos por tum'é korektamente si nos buska direkshon pasobra nos a bini aki pa biba un bida spesífiko, anto nos guianan spiritual ta aki pa yuda nos pa nos kumpli ku e e e e bida ku nos a skohe pa bini i biba aki. I hope you get this. So, kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku keda konektá. Manera mi a bisa bo, whatever ku Coach Glenn ta hasi durante su dia, e ta keda konektá. Tende, mi no ta desviá. Nada, niun hende no ta desviá mi. Ora bo mira mi den un entrevista, ora bo mira mi den mi programa asin'aki, ora bo mira mi unda ku ta, mi ta keda di focus. Mi ta keda kor, mi ta mira tur kos for di e punto di bista di mi guianan spiritual. That's it. Ya? Mi ta biba, mi pianan ta aki riba tera, pero mi ta biba in de hemelse gewesten. Because there is where I belong. Dikon ta importante pa bo biba den e hemelse gewesten? Pasobra e ora ei bo ta praktikando e e e e nan ta bisa helikopter, mi ta kòrda e palabra, ke mende bo ta bo ta riba bo sirkunstansianan. You understand? Bo ta riba bo sirkunstansianan. Tende mensen, e evento no ku nos a kabi selebrá siman pasá no, si mi a wak e kos ei realistikamente lo mi a par'é. Lo mi a par'é. Ken ku ta lo a par'é. Pero dikon mi a persistí pa sigui tòg pasobra mi a haña un mandato i e mandato ei tabata ta ankrá den mi sistema ku mi tin ku hasié no matter what. Nan mi splika bo, mi guianan no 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 tabata papia mashá ku mi bisa mi esaki bo tin ku hasi esaki, no nan tabata gewoon guia mi, guia mi ta nifiká bai nan. Dikon mi tin ku bai einan? Djis bai einan. Ora nan bisa bo bai einan no, nan no ta splika bo. Nan no ta splika bo masha kos. Dikon? Pasobra nan sa ku bo sa. Bo no ta kòrda ku bo sa si bo no dal e stap pa bo haña sa. Let me repeat myself, bo no ta kòrda ku bo sa si bo no dal e stap pa haña sa. Solamente ora bo dal e stap pa bo haña sa bo ta kòrda bèk. And that's beautiful. So, e di dos punto ta rekonosiendo e kontesta. Di tres, di tres ta sea sigur ku bo ta hasi e kos aki. Hasi kiko? Ta spesífiko ku bo preguntanan. Ta spesífiko. Ora ku bo ta hasi bo guianan pregunta, ta spesífiko. Don't hesitate. Dikon? Pasobra bo guianan no tin magi imponé nan Desishon riba bo. Nan ta traha ku bo. Bo ta, nan ta sirbi bo. Bo ta nan, nan abo tin ku duna nan pèrmit pa nan por guia bo. Dikon? Pasobra bo tin un kos ku yama boluntat propio. Boluntat propio ta nifiká niun ser no tin mag di mishi ku kiko abo ta disidí. You understand? Ami por imaginá mi nos guianan tine difísil. Nan tine difísil pasobra mayoria bia nos no ke guia di nan. Mayoria bia nos ta tuma desishonnan ku nan ta mira ku nos ta bin tuma desishon robes, pero nan no por hasi nada. Nan no tin mag di stroba nos di disidí asta ora ku nos ta disidí robes. Anto nos a bira eksperto pa disidí robes den nos bida. Dikon nos a wòrdu kondishoná ku nos tin ku tuma desishon sin pensa? Pasobra nos ta kere ku nos ta nos so. Nos derechi di nasementu ta ku nos no ta nos so. Bo tin boluntat propio. Dikon bo tin boluntat propio? Pasobra bo ta Dios. Dios tin boluntat propio. You understand? Un otro kos. Nos ta kreada, kreador di nos propio realidat. Tur hende tin un realidat. Awor e punto ta, bo realidat ta sirbiendo bo? Tur lokual ku bo ta eksperensiá, sea ku e ta sirbi bo òf e no ta sirbi bo, ta bo ta kre'é. Kon bo ta kre'é? Bo ta kre'é huntu ku bo guianan spiritual. Si bo ke skohe un kos robes den bo bida ku no ta bai sirbi bo, nan ta yuda bo pa bo logr'é. Pasobra ta esei bo ta ordená nan pa hasi pa bo. Bo guianan ta guia bo den kaminda robes? No, bo guianan ta yuda bo riba bo petishon pa tuma i krea un situashon ku abo mes no ta gusta. It's a dirty job but they have to do it. You understand? Pasobra bo ta ko-kreadó huntu ku nan. Nan ta ko-kreadó huntu ku bo. Kua sirkunstansha ku bo ta den awor aki ku bo no ta gusta, ta abo mes a kre'é, no ta diabel. Den siman mi ta tin un programa, un entrevista, kaminda un dado momento, un dado momento tur kos a kuminsá bai robes pa drechi. Enton nan a kuminsá zunda bisa ta diabel. Mi di ku nan ta diabel. Un hende a mishi ke koi. Ta bo mes a kre'é. It has nothing to do with the devil. Tur lokual ku nos a bisa ta diabel no tin niks te maka ku diabel. Ta nos mes ta kreadó di diabel tambe. Dor ku nos ta kere ku diabel ta eksistí, anto ku diabel ta brua nos kos, nos mes ta krea e e diabel ei i e sirkunstansia ku nos ta kere ku e diabel ta trese den nos bida. Niun diabel no ta eksistí. Ta abo ta kree. Si bo ta kere den diabel, bo a kree. And that's a fact. E mundu spiritual no ta un mundu físiko. E mundu spiritual ta un mundu kreativo. Bo ta krea lokual ku bo ta kere, lokual ku bo ta pensa i lokual ku bo ta papia. It's your birthright. Dios a krea ku su palabra. Mesun kos abo i ami, nos ta krea ku nos palabra. Punto number kuater. Bo ta mira, skucha, sinti òf bo sa. Ke esaki ta nifiká? Bo guianan spiritual, bo angelnan, bo sernan spiritual ta guia bo via di bo sentidonan. Ne nos ta bisa nos tin sinku sentido, nos tin muchu mas ke esei, pero laga nos keda di focus riba e sinkunan. Ta konsiente, ta sensitivo na bo sentidonan, lokual ku bo ta mira, lokual ku bo ta tende, lokual ku bo ta sinti, lokual ku bo tin bo ta bo ta taste òf holó etsetera. Pasobra nan ta papia ku bo dikon via di bo sentidonan, dikon pa motibu ku nos ta hopi nos ta nos ta nos ta nos ta sernan energétiko. Ora ku un hende ta diskutí ku mi, mi ta puntr'é ki bo ta sintiendo. Dikon mi ta puntr'é? Pa yud'é komprondé. Si bo ta sintiendo un manera hostil, bo ta kreando un situashon hostil. Si bo ta sintiendo miedu, bo ta krea mas situashon pa duna bo miedu. Ya? Abo ta doño i kòntròl di bo propio energia. Si bo sinti un kos spantá bo, bo por kontrol'é pa e spantu ei no bira miedu. Miedu ta bo produkshon, spantu no. Spantu ta un kos ku ta pasa direpiente, bo ta spanta. Pero miedu ta abo ta produsié. Bo ta produsié dor di krea un kos ku no ta eksistí. Bo ta miedu, bo tin miedu di un kos ku ta bai pasa ku no a pasa ainda. I dor ku bo ta krea e miedu ei di algu ku bo ta kere ku ta bai pasa, bo ta krey'é. So ta sensitivo na bo sentidonan, skucha bo kurpa su energia. Si bo ta sinti ku bo energia ta low, Hins'é! Kon bo ta hinsa bo energia, Coach Glenn? Mi ta bay duna bo un par di tip. Number uno, bo ta hinsa bo energia dor di keda ketu, hala rosé di nanishi, sak'é di boka. That's number one. Bo ta hinsa bo energia dor di, si bo ta den un situashon di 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 hostil, bay di un kaminda ku ta ketu. Bay yuda un hende. Pone muzik toka. Bai den naturalesa, balia, wak un kos ku ta pone bo hari. Tur e kosnan ku mi ta duna bo aki ta elevá bo energia. Djis imaginá bo bañá bo di un hende, un hende a koba bo mama òf un hende a gaña riba bo òf un hende di bo muri. Anto bo disidí mi no ta drenta den energia, mi ta bai un kaminda pa mi elevá mi mi energia. Ya? Anto bo hasi kon nan ku mi a bisa bo. Tin yen kos ku bo por hasi. Ora ku mi rabia, si mi sosode un kos na kas ku mi rabia, mi ta sali bai kaya. Bo sa ki mi ta bai kaya bai hasi? Mi ta sali bai kaya bai den hende. Anto mi ta bewust mi ta bai sirbi hende. Mi ta bai kuminda hende. Mi ta bai enkurashá hende. Anto na momento ku esei mi ta elevá mi mes spiritu. Anto na momento ku mi ta bon elevá mi ta bai kas bèk. Mi ta toka muzik henter dia, henter dia. Mi ta drumi lanta ku muzik. Muzik ku ta eleva mi, mi ta mi ta biba den muzik. P'esei mi ta un hòmber musikal. Mi gusta balia. Ya. Mi gusta wak kosnan ku ta positivo. Mi no ta un hende ku ta sinta wak televishon. Mi no sa sinta wak televishon. Pero ora mi wak un pelikula, e pelikula mester sirbi mi. It's very important. So ami bewust ta traha riba mi energia. Mi ta bai kana, mi ta na Hulanda, mi ta kana den parke. Mi ta wak e paranan, mi ta wak e patonan, mi ta wak biná, mi ta wak e e e e e diferente bestianan di Hulanda akinan. Mi ta studia nan dikon pasobra nan ta nan ta bibu, nan ta soul. Ok, djis di gras mi ta duna boso un testimonio di para ku ne, m'a duna, pero mi ta duna, ok? So, bo ta mira, skucha, sinti òf bo sa, bo ta bo ta usa bo sinku sentidonan, ta sensitivo na bo sinku sentidonan pa bo guianan por mustra bo sierto kosnan. Ok, punto number sinku, kual ta e ultimo? Si bo no ta kere esaki, lo bo keda sinti deskonektá. Ke esaki ta nifiká? Bo mester kere ku bo guianan, bo angelnan i bo ser kerinan ta den un anhelo grandi pa guia bo. Nan ke komuniká ku bo. Nan ke. Tende mensen, mi ta bibando un bida no kaminda mi guianan, mi angelnan, mi sernan kerí ta papia ku mi tur dia, tur ora, tur momentu, espesialmente ora ku mas mi tin mester di nan. Kon m'a deskubrí esei ta? Dor di number uno keda ku mi stekker hinká den koriente i ta aware di nan tur dia, tur ora, tur momento. I nan ta papia ku mi. Kon mi ta rekonosé nan bos? Mi ta rekonosé nan bos denter di mi. Ora ku mi a bisa, nan a bisa mi, duna mi mandato pa mi organisá evento, ta paso ta asina e ta. P'esei mi a logr'é. No matter what. Bo sa sa kuantu hende no a kere den mi, a give up, a babai. Tin hende ku nan ta tin afsprak pa partisipá den evento, nan a disidí nan tuma otro fecha. Nan tuma otro afsprak awor. Mi no a, anto e kos bunita ta mi no a rabia ku niun. Mi no a sinti desapuntá den niun, pasobra mi ta sa ku ta tur hende por handle e kos aki. Ta tin un hende ku mester a, un dje sprekernan ku mester a partisipá. M'a papia kuné pa mi double check si e ta den, pasobra ora bo ta afsprak mi tin kuné, m'a traha un kontrakt ku nan a firma ku nan ta bai partisipá na e evento. Anto un di esakinan na ultimo ora e di ku mi, mi ta, el a duna mi speransa ke ta bai tei, sa frankamente. Anto e di ku mi esaki ki e ta na mi responde sigur mañan, su manisé. Su manisé el a manda un whatsapp pa mi, mi a papia kuné na telefòn sigur mi a ta via voice, pero su manisé el a manda un message pa mi bisa mi ku e no por partisipá mas pasobra tin un otro kompromiso. Komo ke mente bo tin un otro kompromiso? Bo tin un kompromiso ku Kòrsou a spièrta. Anto mi mi di kuné, mi di kuné no ta problema pero un kos mi ke puntra bo, bo ke bisa mi ku bo a traha un afsprak riba e fecha ku bo ta tin ku nos palabrá? That's it, esei so mi a puntr'é. Lag'é bai pensa. You understand? Doesn't make any sense. Ta tin un otro hende tambe, ta tin, no, no e, ta tin dos hende. Ya, ku ta parti dje proyekto pero nan a traha afsprak riba e dia di evento. Awor ta nan derechi pasobra kualke hende ku ta ta ku ta den e kos ku no ta komprondé, no ta mira sierto kosnan, anto kon e kos ta bai, bo sa mi ta komprondé nan, mi no a tuma nan na malo, pero what about esunnan si ku no matter what a keda firme, manera Arnel, musikonan tambe, ta tin musikonan tambe a kai afó, musikonan, lastu siman a kai afó, Arnel a keda, Ernesto a keda su kasá i su kuñá, Rosita a keda, Carl a keda, Randel a keda. You understand? So si nan por a keda, pasobra nan ta tin un palabrashon, E otronan tambe por a keda. Pero no ta tur hende ku ta bisa bo tokante spiritualidat ta komprondé spiritualidat. You understand? Anto e punto ta, mi ta skucha, mi ta mira, mi ta tende, mi ta sinti. Mi guianan, mi angelnan, mi sernan su guiansa den mi bida. Very important! E lokual ku mi ta splika bo aki. Awor mi ta bay splika bo algun kos masha bunita mes ku a pasa. Ok? So, Mi ta spera ku e kos aki ta sirbi bo awe. Si bo vòlg e konan ku mi duna bo aki, hasi nan, bo ta bai mira. Awor mi ta bai duna bo lokual mi a bisa bo. M'a konta bosan kon e siman promé ku evento, dos siman promé ku evento, mi tabata un tiki di, m'a kai un tiki den desesperashon pasobra mi ta mira sierto ku nan ta kana, anto mi a buska direkshon di mi guianan, di nan, bosan tin ku mustra mi. Dam e para ta bini di mi kas. Dos para. Kaminda mi ta tin tres siman kaminda mi ta ta ei, niun para no bin. Mi ta kaba di pidi nan señal, para ta bin. Anto mi a siña kiko ta para. Para ta nifiká ku nan ta mira, nan ta ariba, nan ta mira lokual ku ta pasando, presente, pasado i futuro. Nan ta mira, nan manda un señal bisa mi ku tur kos lo bai ta ok. No ta tin niun bia ku mi guia na bisa mi tene Glen, si bo hasi tal kos tal kos ta pasa. Nan ta bisa bo tene djis bai akinan. Òf nan ta nan ta djis laga mi sa ku ey no stay, no worry bo. Un di e kosnan ku mi guianan i mi angelnan a bisa mi tene, nos ta guia bo pero ta bo tin ku krea. Nos no ta hasi nada pa bo. Nos ta guia bo. Nos ta laga bo sa ku nos t'ei pa bo. Pero ta abo tin ku deskubrí bo power. And that's what I did. Tende. Tur dia mi tabata mira angel number. Ku bo ta mira tur ora. Shete, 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 shete. Esei tabata esun di mas grandi. Mi tabata mira unu, unu, unu. Mi tabata mira tres, tres, tres. Mi tabata mira dos, dos, dos. Tende konstantemente. Anto bo sa sa ki dia mi a mira e mas tantu? E dia di e evento. Durante dje evento mi a saka potrèt di e outonan i e numbernan ku mi ta mira pa mi mustra e nan. Anto despues di evento mi a kuminsá mira tur sort di sifra, dòbel, tripel òf kuadrupel, kual mi angelnan tabata a bisa mi, Job well done. Mi ta bai bisa boso un kos. Pa dja mars nos no ta tin lugá pa organisá evento. Skucha bon ke mi ta bisa boso. Nos no ta tin lugá, pasobra nos no ta tin plaka pa paga WTC, Acoya ni Bracapote meimei. Nos no ta tin e rekurso finansiero. Djamars mi a lanta mi a bai Selikor, mi a kòrda riba Selikor. Nan a guia mi sa mi Selikor, mi a bai Selikor. E preis ku nos mester a paga pa e otro lugánan. Riba 3000 euro pa dia. Selikor a kobra nos apenas 2000 pa dos dia. Mi di ku nan, ok, mi kere. Mi no ta tin e plaka. Djarason nos ta tin ku paga. Djarason, no, nos ta tin ku paga e djabièrnè. Djabièrnè dia dje evento nos mester a paga. Skucha bon ki mi ta bisa boso. Djaweps nos no tin e plaka. Anto mi ta kòrda ta ami ku Angel no. Angel ta bisa mi ki nos ta bes. Mi di no worry po, nos ta solushoné. Mi no ta tin un idea pero mi ta tin sigur pasobra ya kaba mi tabata haña e angel numbers nan. E paranan tur ku nan ke mi ta tin un pas ku tur kos ta bai ta ok. Anto mi ta kòrda m'a contact Nakisha, Nakisha a bira mi friend, Nakisha ta e mucha muhé ku mi a entrevistá di e near death experience promé stories. E mucha muhé di Jamaica ku ta biba na New York. Anto Nakisha ta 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 channel e archangelnan. Anto mi a contact mi di Nakisha bo por check ku bo archangelnan pa mi tocante tal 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 cos ku tin di haber di evento. E di ku mi anto mi a manda e portret di e auto kuater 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 kuater. Flor el a mira e cos ey el a manda respondi pa mi. Anto el a bisa mi esaki, bo angelnan ke bisa bo ku nan ta huntu ku bo. Si nan ke bisa bo ku djis sigui bai dilanti, tur kos ta bai ta oke. No focus riba kantidat, focus riba kalidat. Anto esaki tambe nan a bisa mi. Abo mes tin e poder den bo pa logra. Nan no ta yuda bo pa bo logra. Nan ta djis guia bo, nan ta djis laga bo sa ku bo ta bayendo bon, djis sigui bai numa, sigui bai numa, no worry. Pero nan no ta, nan, nan ta bisa bo tene bai aki nan bai tuma e sèn. So, djawe, djabièrnè, djabièrnè, malanta. Kiko nos ta bai hasi hoy? Nos a medita, ma bai den baño, laga awa kai den mi kabes. Anto un kos mi a siña den meditashon, ora ku bo ta bañando, bo laga awa keda basha riba bo korona, anto keda ketu. Maya inspirashon e ora ei. Pa mi hasi algu spesífiko, mi a bira hasi kos spesífiko, nos a haña e 2000 florin ei e mehinte for di diferente fuente. Awor, ke bisa mi ke kos ta kasualidat? No. You understand? Djabierne meinta nos a kuri bai paga. Pasobra nan a bisa nos si ka ta sera kuator. Kuator di atardi nos tabata ta para na Selikor ta paga. Nos tabata e lastu kliente pa paga. Nos evento ta kuminsá shetor. Nos a sali for djefo mitar di sinku kuri bai hotel. Cambia paña bini pa nos tin pasa nos a yega na mitad di shete enton nos tin cu toca. It's a miracle. Anto e evento a resulta un exito. Why? Pa motibo cu Coach Glenn y Angel y tur e otro hendenan ku si a konfia i kere den e proyekto, ta hendenan ku ta permití nan mes wòrdu guiá. Je hebt het of je hebt het niet. Tur hende por papia di spiritualidat. Pero when the rubber meets the road e ora bo ta yega sa ken realmente ta spiritual. Tende, ta yen kos a wòrdu papia kontra di mi. Yen di kos. Yen hende a krea kòmplòt kontra mi den e grupo di hendenan. Spreker ku músikonan ku tur. Niun bia. Mi no a rabia, niun bia mi no a papia malu kontra nan, niun bia. Asta tin un bia manera bo sa mes ta sa, m'a menshoná nòmber di unu, el a bai públiko, menshoná mi nòmber, m'a bini mi di sòri, despensa. Anto m'a sigui. Anto e kos mas bunita ta, boso ta kòrda kuantu di nan a bini den mi programa mes bin primintí yen kos. Pero nan no a bini dilanti den e programa bek bisa nos no ta dum'ei mas pa motibu di tal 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 tal. Mi wòri. Mi ta desapuntá si. Pero mi no a give up. Dikon? Pasobra mi fuentenan di yudansa ta mi guianan, mi angelnan i mi sernan ku a bai mi dilanti, mi tata, mi tio, mi welanan. Awor aki, mensen, mi ta biba un bida trankil, na pas, rustig. Pasobra mi ta mi pianan ta aki riba e tera aki, mama Gaia, pero mi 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 mente, mi spiritu ta ariba. There is where I'm living and mi ta na pas ku mi mes. Ok? So, um, esei ta e lokual ku mi kier a trese awe. Si tiene tin pregunta, um, bo por hasi bo pregunta mientras mi ta bai bin bek ku algu di musika. Ya bo ta prosesá lokual ku mi a kabi trese aki. Ok? Djis aki mi ta bek den bo programa Kòrsou a Spièrta, na kaminda pa Kòrsou a Spièrta dos. I didn't ask for a second chance, but here you are, like circumstance, a touch that heals without a sound, lifting what was broken from the ground. It's a gentle revival, not a flame. No shouting skies, no thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. Mm. You came soft like a whispered tune, a melody beneath the moon. No preacher loud, no roaring crowd, just me and you and truth aloud. It's a gentle revival, not a flame. No shouting skies, no thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. Call it love or call it faith. You meet me in this sacred space. No need to label what you do. Your mercy comes and pulls me through. feels like you. Despues di un biahe largo di reflexion y enfrentando diferente situacion, e luz briyante di forma excelente a guia nos den un caminda diferente. Nos ta bek na e fuente di amor, na e luga caminda cu miedu no tin cas. Stimacion, inspiracion tras di tur accion, y den scuridad nos luz lo bria semper cla. Nos ta bek riba e caminda di berdad, pa carga e luz y core cu e scuridad. Nos ta bek den nos poder y den nos forsa, shelu completo ta bria riba nos. Amor eterno, stimacion berdadero, un curason yena di compasion, mundo completo y universo den harmonia pa un bida mas miho. No tin nada mas bunita, nada mas miho, redescubri bo existencia, redescubri proposito. Beautiful! Ah, mi ta lesando e mensahe di Natalie. E ami i i mi tin algun dia ta mira djesun djesun i un djesun praktikamente kasi tur dia. Ta ayera mi ta komenta esaki ku un amiga di mi ku ta biba na Hulanda. Mi ta mirando hopi number dòbel. Esaki kier men nos ta nos ta align i nos guianan ta guiando nos. Hopi bunita. Ora ku bo ora ku bo dos kos, ora ku bo guianan ta guiando bo pa bisa bo ey bo ta bayendo bon, sigui bai, sigui bai. Esa manera bo ta siña bo yu kore baiskel anto e ta e ta bayendo bo ta bisa sigui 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 trapa sigui trapa. Bo ta kuminsá mira nan. Anto ora ku bo yu kuminsá dominá i kore bai ku su so, bo ta kuminsá bati man, Yee, hopi bon, hopi bon. Awèl, nan ta intensifiká e sifranan, e angel numbernan, pa nan bisa bo, Job well done. So, no ta nada straño ku Natalie tambe ta mira e numbernan. Mi ta enkurashá bo, Natalie, bai riba YouTube anto type in angel number djesun djesun. Wak kiko ta splika bo. Pero ami por bisa bo, e motibu dikon Natalie ta mira e kos anto foral despues di e evento pa motibu ku Natalie a aportá. Natalie ta un dje hendenan ku a logra a aportá ku nos a paga e lugá. You understand? So, ken ku a aportá ta nifiká nan a wòrdu guiá. Dor di ken? E mes un Dios ku a duna e mandato pa hasi evento. Nan mi splika bo un kos, pa kisas pa hopi hende nada no a sosodé, nan mi splika bo un kos, un kos a sosodé e wikènt ei. Un ripple effect a kuminsá pa motibu di e evento, pa motibu di e sprekernan si a keda. Pa motibu di e e músika músikonan ku si a keda. Pa motibu di e hendenan ku a aportá manera Natalie. Nan a bisa mi no ta kantidat, ta quality. Hendenan ku a keda ta quality pasobra nan a kere. Bo sa ku ora ku nos guianan ta guia nos, anto nos no kere nan, ta arogansia di nos parti? Ami no ke ta arogante tegenover di shelu òf universo. Awor aki mi bida ta guiá. Mi ta hasi lokual ku mi ta wòrdu guiá pa hasi. E ta sinti bon ku bo ta sigur ku lokual ku bo ta hasi, anke mundu ta kontra di bo. It feels awesome! Trust me on this. Tende, mi ta komprende tur hende. Mi ta, honestamente, mi ta komprende tur hende. Tur esnan ku a bai, mi ta komprende nan. Pasobra si ami kisas ta ta den nan zapato lo mas e mesun kos. Pero ami ta komprende ami awor aki. You understand? So, it takes courage to stand. It takes courage to hold on to your truth. It takes courage to stand alone sometime. Because when you stand alone, heaven will send those that truly are with you. I hope you get that. Mi ta spera ku e programa djawe a sirbi boso i a motivá boso. Ah, mi ke boso sa ku mi ta un coach personal, spiritual, relashonal, matrimonial. Anto si bo tin, si bo ta struggle ku bo bida personal spiritual, mi t'ei, mi ta duna e servisio ei, ke mi ta na òrdu. I'm here. Oké? Um, als het goed is, mi ta kuminsá na anunsiá bosnan ku djaweps awor ta bai tin un programa kaminda mi tin un entrevista hopi importante ku mi ke bosan mira. Um, e ta bai ta un, un entrevista poko kontroversial, pero m'a hasi e entrevista aki pasobra mi ta ke pa bosan haña sa di mi mes. So keda pendiente, mi no ta bai divulg'é, Pero na momento cu e ta cerca mi ta pone e propaganda riba e page nan di mi pa asina tur e hendenan cu ta kere den mi, cu semper a sigui mi, cu a sostene mi, nan scuch'e di mi mes personalmente. Ok? So tur entrevista cu ami a pidi personalmente pa mi por trece aclara algun cos cu ta sumamente importante di mi bida personal. Ok? Tabata un placer sirbi boso awe cu hopi cariño y hopi amor. Let me wak un par di cos. Ok. Danki Natalie. Mi ta aprecia. Ok. Natalie a contesta mi cu e ta hacié tur ora. That's very good. Very, very, very good. Un bia mas mi kier a gradici bosan pa ta ta den an parti dje programa aki. Y mañan, mañan nos lo bai tin un otro programa nobo. Nos a caba cu e ciclo di e luna di um, Near Death Experience. Mañan nos no tin un entrevista. Nos lo bai tin un topico. Um, dus mi ta invita bosan pa ta hunto cu mi mañan. Anto, it has been a pleasure serving you today. Hope that the, this program has been of service of you, of, of your valuable time that you have um, given unto us. Okay? Danki, tabata un placer, manera bisa, sirbi bosa, y mi quiero besera ku e kanshon Midnight Breeze. Tur kos bo mensen. Ciao, ciao.